Agi kabadari rantau sila tu bagi lamo.
Apa kabar Pak Ji? Di alangang na Pak Ji ya? Lah banyak lu na dibawa na itu pentas pada dibawa dah. Dah baru Pak Ji? Oke. Laranggang buat tempuh sakaridan agelah ka. Menjalang subuh langsung ka jalu-jalu. Beko dek ke maki-maki lo dek kumbuh Pak Ji ya. Alhamdulillah capek sudah malam kini. Oke Pak Ji. Mamak dari sana. Oke, mamak dari sana. Aku jajang koyo alun datang, tapi dek lah panik. Acara baralik rami mana nampak dek mason dari tadi siang. Lah merasa panik sepangka. Ibu-ibu lebih lalok Pak Haji jangan tinggal lagi. Jo sepangka lain. Ayolah mamak dari sana Pak Haji. Saluang kok do salah pati, organ kok do salah tingkah. Kami berendang kok kurang pandai.
Tagi sia mama dek pantun tasingguang tuan dek kacika. Bari maaf kami banyak-banyak. Ililia kapas serantia. Kapas yang suit nak kajau. Bari larila Pak Ji baragia. Paragian Pak Ji untuk balanjo. Mendarah daging ndaknyo kena keluarga kami. Ya maksud sudai dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.